Tukum in Bible kasimna in kasimdoh in, hoi kasa mama jing in ahi. Saul in David hi lolhinna jeh a amani kah a hi kitomona ana um kha ahi. Israel mihon mi pachat jeh ahetlou jeh uvin David melma khat asemdoh peh. Mi pachat jong hi thip ngai in ahi. Mi khat pachat na dinga midang khat demlou ngai ahi. Mi kimkhat khat apachat ding popo le khat adem thei. Chuchu pachat kiti lou ahi. Israel numei hon jong David pachat na dinga Saul adem u le, Saul chu David ahin muda kha a hung kimelma hon ahi. Saul in adam lai ngeiya David thadoh teitei na dingin adung avai in adilsu adiltou in ahi. Ahivangin Saul chapa Jonathan David dingin aloi phapen ahi ahi. Saul ahung thi tan. David jong leng ahung hi tan. Jonathan aloipan jong ji le cha ahin nei tan. David jong kum upa ahung hi pet in khatvei hi David in aloipa Jonathan chapa Saul, amelmapa Saul dinga atupa lhellhel Mephibosheth hi mi aga kousah in ahi. Mephibosheth hi Saul agaljamna a Mephibosheth asen lai ahi. Agaljamna uva hi Mephibosheth hi anu le apan akhesah le apomna uva akheh a chu Mephibosheth hi sen ahi jeh a chu akhehna a chu akeng akitah kha a, lamjot thei lou elbai chatmo ahi. Hiche a chatmo elbai pa hi David in mi aga kousah le, Mephibosheth hi nasatah in akichat ahi. Ipi a kicha ham itile, o, kapu in tha dinga ana del lele pan, tunia kei eikou u, idip seu eilot inta, ati. Kichatah in lengpa David henga ahung in ahi. Ahung lhun in, Vo lengpa, na anga um kun ding jong kei kalom poi. Nacha hi ipi neilom u ham, ti asei in ahi. David in Saul dinga atupa lhellhel Mephibosheth hi ipi alo ham itile, napa kachunga aphatna kin kahai poi. David in ahinkho agaljam agenthei laiya ana khotopa Jonathan phatna asumil. Leng inpia ahung chen laiyin gamthima ajam lele laiya, gotpha ana neiya achunga thilpha ana bolpeh Jonathan phatna asumil. Achate khang ahivangin, napa kachunga aphat jeh in tunin nang chatmo jongle chun ka inpia nachen a, lengpa toh nadam lai sung ngeiya nathi tokah a ka ina an neh khom ding ahi, ati. Pathen thangvah in hen. Mephibosheth in, o, kapu in ama tha dinga ana del lele ahin tunia aman kadam sung ngeiya a inpia lengpan an nehpi dinga eikou hi, atin akipah mama in, gam leiset apen, in asahpeh in, lengpa hina a inpi in an adam sungin lengpa David in Mephibosheth achatmo agenthei pa chu an ana nehpi ahi. Koi lung aput ham, Pathen lung aput ahi. Tunia Pathen in achenna ilungthim u hi, hiche lungthim in ipi lung aput ding ham, itobang lungthim inei diu ham itile, achengpa Jesu Christa.